Mais certaines gens, hay sa explique, ils ne vont jamais le comprendre. Jamais. Et après aussi, c'est pas un problème. Wonaa problème. Gooto fof ne jogii droit gëmde ko yiɗi gëmde ko, alaa hay problème. C'est tout. Maintenant, on va revenir sur le son. Voilà. Ko hen poɗɗa arde ginnaani. Info, info, non, man, I mean, je ne suis pas un hypocrite. Mi waawaa invité mo ɗo hannde. Ɗum ɗo ko c'est une actualité e nder carrière. Parce que aɗa anndi pourquoi? Aɗa anndi pourquoi? Parce que c'est ko njiɗmi haalde ko min réellement. Ko e oɗon woni. Ko e ɗon woni. Non, il fallait, non, public o. Mi faami kalta ko, mi faami. Min jimi ɗam. Mansa, hannde, an hannde ka artiste, ka star e nder Mauritanie. Ngonoɗa ko e groupe, a ummima e groupe o, a waɗi carrière ma solo. Hannde so mi invité mi ɗo, mi haalani hen. C'est comme si on est en train de cacher des choses. Il fallait qu'on en parle. An hoore ma kadi, hay so mi jooɗima ɗo, mi haalani mi ɗum, ma wi wonko éviter mi e poser mi des questions. Et ça, je vais pas le faire. Maintenant, an, tu es majeur et vacciné, c'est à toi de répondre. Mi force ta mbiya jaabu ɗum, mbiya jaabu ɗum. Je pose des questions. Maintenant, d'accord, d'accord. Revenons sur no mbimami ni, Info Free Lash. A yaltini on son de 13 minutes. Voilà. Mbiɗa ɗum ko 5 plus 8. 5 plus 8 égale à 13. A yaltini son o, première partie o, on peut dire ko ego trip nan ɗon, pikuuji nan ɗon, a piki ɗon heewɓe. Deuxième partie o kadi, c'est un son d'engagement, aɗa haala ɗon haala caɗeele Mauritanie naaɓe, ko faati e kayitaaji, événement 89, situation chômage, et cetera, et cetera. Donc, on va parler de la première partie du son, woni ego trip o. Mi yii ɗon, a piki ɗon, Authentique nan ɗon, par exemple. Ego trip o. Écoute, écoute, hoto wi Authentique, wi a pikki kam fof. Non, non, exemple, bien, exemple. Non, hoto wi exemple. Non, mais hoto wi exemple. Ok. A pikki kam fof. A pikki kam fof. A pikki ɓe kamɓe fof, a pikki ɓe kamɓe fof. Voilà, voilà. Maintenant, ko ego trip o, pourquoi tu as choisi de faire un son de 13 minutes? Pourquoi? Déjà, c'est pour confirmer ma position déjà, ma place. C'est pour la confirmer. Wonaa ko hollude mbaawka ma quoi. Ouais, ouais. Parce que à un moment donné, pour min gooto fof tolni koye hollinde ko waawi. Avec, genre, avec needi, avec teyre, avec aussi yankinaare, tu vois. Mais ko huunde kadi aussi nde nganndanɗaa hoore ma, j'ai toujours voulu faire ça. Ko huunde nde njinnoomi waɗde. Parce que je me disais plutôt, chaque instant, mbeɗa essaye fijirde ɗum, quoi, tu vois. Donc, instant gooto, je me suis dit, écoute, min, pourquoi mi waɗata ɗum, quoi, en fait. Et pourtant, au départ, même mes gars, ɓe ngëmaani ɗum, quoi. Parce que quand je te dis, par exemple, Mansa mo njiyata ne jooɗi ɗo ene wiima, par exemple, ko mbaɗo son de 13 minutes. Après, sa ƴeewi kam ga, mbiyata ko oɗo, est-ce que o petaani ni? Mais fallait que mi waɗa ɗum. Déjà, woni no mbima. Non, non, je dirais pas un défi, parce que, no wiyetee Kobor, min, no mbimam jooni jooni, min, je ne suis pas dans ces bails de défi, way ngonmi koye, ko mi baɗɗo affaire uji am. Baawɗo waɗde fof yo waɗ. Baawɗo waɗde fof yo waɗ. Mais je tiens aussi à préciser une chose. Et ɗum ɗo, c'est très, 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 très important pour moi. Woni concernant mes grands frères, mo yimɓe ɓe, genre, mbeɗa mi fuɗɗo yiide ɗum. C'est pas pour me justifier, je ne suis pas, mi wonaani noon pour me justifier, mais c'est pour juste dire, aan e heɗotooɓe ɗo en ɓe, min, les grands mo nganndanɗaa hoore ma waɗɓe carrière mumen, heddiiɓe ɗo haa jooni e gaynuɓe ɗum ɓe, je n'ai que du respect pour eux. Heddiiɓe ɗo haa jooni? Heddiiɓe ɗo ɓe e yaaɓe ɓe fof. Je n'ai que du respect pour eux. Que du respect. Parce que je suis pas quelqu'un aussi, way, baɗo won heen, parce que c'est des gens, mbeɗa waawi wiide mo hannde, gooto e maɓɓe fof inspiri kam e laawol am, quoi, en quelque sorte. Donc, je pense que hannde, gooto affaire mo mbaawmi waɗande ɓe ko ɗum, c'est de les remercier, en fait, leur dire merci. Mais pas essayer de wiide ne waɗde maɓɓe ngar mi ngara, quoi. Je ne suis pas dans ces bails. Mbimi ko mawɓe grand ƴi kaalmi, j'ai bien précisé, les grands là. Mais ma nouvelle génération, ma nouvelle génération, il y aura pas de pitié entre moi et eux. Ouais, ça c'est sûr. Woodata. Oui. Donc je te dis, parce que C'est des choses mo nganndanɗaa hoore ma de, Kobor, je suis parfois, mi jooɗoto mbeɗa opère, tu vois. Mbeɗa ƴeewa won heen affaire uji. Et je comprends énormément de choses. Aɗa anndi yimɓe ɓe, ɓe nganndi tan ko joftiiɗo, en fait. Ɓe nganndaa tooñ gadiiɗo. Aɗa anndi haala so waɗi haa aan a mettinii tan, ko neɗɗo o foti adaade naamndaade ko wona, non, pourquoi ko Kobor ko wulla, ko mettinata? Non, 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 holko kewi, qu'est-ce qui se passe? Hol puɗɗuɗo haala ka? C'est-à-dire, parce que sa yii, c'est-à-dire, haala ka enflamme, c'est parce que won puɗɗuɗo haala ka, en fait. Won to ummii quoi. Won to haala ka ummii, en fait. A faami? Ewo. Parfois aussi, jaabaade, pas forcément, quoi. Parce que jaabaade aussi, il faut ko waɗa logique. Parce que pour amin hannde, tu peux pas faire une chanson de 8 minutes, par exemple, dont tu ne fais citer que des noms. Moi, je dirais ça, genre, petit tagge, quoi, en quelque sorte. Et après, chaque artiste, que ce soit nouvelle ou ancienne génération, gooto fof jogii heen presque ko 5 secondes, je pense. Wonaani hay mesure. Non, an ɗo jooni won, Fadam hami gayni, fadam hami gayni. Fadam hami gayni, s'il te plaît, fadam hami gayni. Après, tu veux que ces gens-là, ɓe njaaboo ma, en fait. Ɓe mbaɗa son, ɓe njaaboo ma. Ils ne vont pas le faire. Parce que wayat ko comme si, par exemple, oɗon neɗɗo e hoore mum, omo sohli oɗon affaire ni. Et là, je vais revenir sur 8 plus 5 est égal à 13. 8 plus 5 égale 13, oui. Voilà. Mais avant de passer, Mansa, a haali ɗo affaire gooto. Ko balle perdue wonde yimɓe fof ne nganndi ko kalɗa ɗo ko. Mbiɗa an a watta son. Écoute, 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 Kobor, écoute, woni no mbimam joni joni, y a pas de demi-mesure. Je m'adresse à lui, je m'adresse à Buzz, je m'adresse à Buzz, mbiɗa ko Buzz waɗa ko tagge. Aɗa anndi pourquoi? Aɗa anndi pourquoi? Aɗa anndi pourquoi? Parce que c'est la deuxième fois. Partagez live o, tapotez live o, partagez, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Aɗa heɗi kam? Il a dit ko yomin ngar so min maaya, tu vois. O wi défaite koko winda e mon. Peu importe. Mais mi jaggumi, le fait que défaite winde e neɗɗo o, ɗum ɗon wona, so tawi an a référence à votre album. Mais écoute, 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 y a pas de souci. Défaite bonani, parce que wonto mbiyammi to henne, genre, no wiyetee, wona problème o, muskil o wona yande quoi. Jambaaro tigi, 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 tigi. Ko janoowo, jaɓa o yani, mais o waawa ummitaade. C'est Kobor ko neɗɗo, parfois il faut ko jaɓa ndogal en fait. Ma foi est grande. Woni dans la chanson que ma foi est grande, te ko kañum sofi kam. Ça veut dire énormément de choses. Min comme neɗɗo jaɓɗo ndigal, comme neɗɗo jaɓɗo hoddiro en fait. Hoddiro, yeah. Tu vois? Parce que je me dis tout simplement, kala ko kewi, walla kala ko ari, c'est parce que ko noon fotnoo yaarude. Mi wonaa neɗɗo keppuɗo. Mi heppanta hay dara. Parce que mbeɗa anndi ñalawma min so ari, an tu n'es personne pour haɗde ɗum arde. Ouais, ouais. Parce que Allah namdotaa ko autorisation ma quoi. Ewa, so tawi a wi kam min comme Kalidou, ya taw an kaltiɗa nde ɓooyi, kaltiɗa ɓooyaani. Donc no Allah kaltirirma ni an, min on waawi kaltilirde mi noon aussi, mi ɓurma ga. Parce que j'ai pas, mi yiyaani ko nganndanɗaa hoore ma ko ngonɗaa e waɗde min ko mi waɗaani, ko ngonɗaa e haalde min ko mi haalaani. Non. C'est tout simplement ko moment ma ngonɗaa te mbeɗa accordan ma oɗon affaire. So mi haɗi ma ɗum ɗon tan, c'est parce que mi jaɓaani hoddiro en fait. Te neɗɗo so jaɓaani hoddiro tan jaɓaani Allah. Je sais pas si tu comprends un peu ko ngonmi e haalde ko en fait. Mi faami, mi faami, yeah. A faami? E mi arte e oɗon affaire. Mi arte hen. Il a fait une chanson de 8 minutes dont il a fait que de citer les noms des artistes. Mbiɗa ɗum ko tagge. Ɗum ko gonga. So tawi wonaa gonga, mbiyee wonaa gonga. Ko gonga. Tu vois? Et après, il a dit, ngare soɗon maayo. Kaalan ko parti am min, artiste uji heddiiɓe e jiddu fof yo haalan hoore mum, ɗum ko haaju mum. Après, moi je lui ai dit, hay so tawi min mi ari maayde, wonaa aan kiiltan. Je lui ai bien dit, e nder son o mi haali ɗum heen. Mais je sais pas, est-ce que les gens, ma ɓe paam ɗum walla ɓe paamta ɗum. Hay so mi ari mayde, wona an kiilim. C'est pas toi qui vas me tuer, wona an. Donc, aɗa yawi Buzz quoi, Buzz wawa ɗumninde mo quoi. Non, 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 mi yawani mo, wax dëgg Yàlla. Non, en terme de ɗum ɗo, genre an mbiɗa, ko waɗi ko aɗa yawi ɗum. Genre an clash o waɗi 8 minutes, o hokkuma hen ko 5 secondes. Kobor, pourtant, sa woppi kam hami gayni to paami, ma andu qu'est-ce que je veux dire. Genre, il a fait, o waɗi ɗum ha pari, et il a cité les noms des artistes. Chaque artiste presque jogii hen ko 5 secondes, je pense. 5 secondes. Après, tu veux que ces gens-là, ɓe mbaɗan ma son pour ɓe njofto. Genre, comme si c'est toi qui dirige le truc, en fait, en quelque sorte. Et oh, d'accord, y a pas de souci. Moi, j'en ai fait 13. Et le 8 plus 5, c'est pas par hasard, parce que 8 minutes, ko ego trip ɓol. Info Free Lash, ko information, ko freestyle, ko clash. Les 8 minutes, je l'ai fait uniquement ko freestyle et clash. Et pourtant, je n'ai prononcé le nom de personne. Parce que ya fond, nan ɗon, mbeɗa waawi fiide mo taw mi haalaani hay indi. So natti wonde farce, mi démontan ma MC. Ça, je l'ai dit parce que je peux le faire, en fait. Mbeɗa waawi waɗde ɗum. Et plus 5, bonus. Situation leydi ndi, parce que yimɓe ene tampi. Genre an, gonɗa e wiide rappeur uji genre an, a haɗantane clash. Clash o ko affaire goɗɗo tokos, mais au-delà des clash, wonko ɓuri wonde important woni situation leydi Mauritanie. A haali ɗon affaire important, affaire 28 novembre, chômage, tout ça quoi. J'ai pas compris. Genre mbimi, c'est-à-dire choix mo mbaɗɗa o, tu as fait un son ego trip, clash, ɓeyduɗa hen affaire situation Mauritanie. Genre ko pour anndinde, genre gaynuji, an wona clash o intéresse ma, wonko ɓuri ɗum wonde important quoi. Exactement, exactement. Parce que woni no mbimami ni, il n'y a pas que du rap quoi. Wona fijirde tan woodi e aduna. Kobor, enen hannde, min, je pense, notre situation actuelle de ce pays, so tawi en njawaama, en njawaama no feewi, no feewi, no feewi. Fijirde e mankude pinal ine jeyaa heen no feewi, en fait. Oh yeah? Ouais. Quand je dis ça, woni Kobor, enen ken fotɓe janngude. Ken fotɓe janngude haa pinen goonga e goonga. Kobor, ken fotɓe liggaade. Sukaaɓe men ko poti liggaade. Quand je dis liggaade, sukaaɓe men ko poti inséreede, c'est-à-dire e liggeyaaji ɗi nganndanɗaa hoore ma, neɗɗo fof mo nganndanɗaa hannde jaŋde mum école réussissaani, o foti ko inséreede e won heen liggeyaaji, o ligginee par force. Formation ngaaji quoi. Formation ngaaji. Joomum naata heen, waawa deme, gerde au moins, hay sa gérani famille ma, ma gère hoore ma. Et quand tu gères, sa yehi haa a watti gerde hoore ma tan, suturu ma aɗan gère ɗum quoi. Donc min, je pense que hannde to tolniɗen ɗo o instant ni, c'est pas tout simplement, genre faire du rap, faire des clashs, c'est très cool quoi, alaa problème. Alaa problème. Mais à un moment donné aussi, min pour am min jeunesse men ina sohli ko ɓuri ɗum ɗon wonde important e wonde positif en fait. Concert so yonti, c'est bien, njehen concert, yimɓe pijoya yimɓe, mais mbaɗen e nder hakkillaaji men parce que genre, gaynuji ko ɗon ɓe ndewi men en fait. A yi hannde, j'ai dit au fond, komin kodisooɓe, hay so pour ɓiɓɓe amen mbaawa wittude. Komin waɗooɓe ɗum pour min ngona à jour. C'est-à-dire qu'à un moment donné, hay so tawi il faut ko cotisa, mi cotise, goɗɗo e goɗɗo cotise, yimɓe ndenndin haalis pour yimɓe nawa sukaaɓe men, yimɓe coodana ɓe ordinateur uji, yimɓe coodana ɓe livre uji, yimɓe nanna ɓe e, c'est-à-dire dans des salles d'informatique et tout ça pour joomum en mbaawa janngude. Ko rentable, ko rentabilité men enen deme, parce que ce sont ces gens-là mbaawata défendade men enen deme. Min, je pense que hannde sen keɓino six, par exemple, Khalli Diallo, en keɓino 18 Biram, en keɓi, par exemple, hedde 53 Samba Thiam. En ndenndini ɗum ɗon fof. Genre, ça va beaucoup nous apporter, en fait. C'est pour juste dire que je peux vraiment faire du clash. Je peux vraiment, genre, écrire comme n'importe quel artiste. Je peux le faire, sans me vanter. Avec toute l'humilité, mais ko goonga. Mais Il y a des choses, sérieusement quoi, il y a des choses qui sont plus importantes pour an min, Mans, pour an min. E ɓe anndi si j'avais vraiment le pouvoir de faire tout ça, genre, d'accord, ma sukaaɓe men piij, mais aussi maɓe njanngu. Maɓe njanngu, parce que jaŋde nde ko ɗum ɗon yoltata men demain. C'est tout simplement ça. Parce que ko nguurten ɗo actuellement ko ni muusi, c'est difficile en fait. Moƴƴaani e hoore quoi. Mais hawnaaki, ittaani, eɗen mbaɗa quoi. Eɗen, hannde on, la majorité des gens ne s'informent pas. A anndaa ko kewi e leydi ma, a faami. Te ko geɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma, ɗum ɗo fof de, aɗa foti, kala nde pinɗaa hannde, aɗa foti ƴeewde ce qui se passe. Holko kewi e leydi ndi, en fait. Mais ça veut dire que côté rappeur uji, oɗon vibes en manque hen quoi. Genre, ils sont trop dans la distraction en quelque sorte. Non, pas rappeur uji aussi. Kobor, wona kala ko kewi mbiya rappeur uji aussi. Je m'adresse pas aux rappeurs. Ɗum ɗon ko no mbimami ni, ɓornima cap citoyen modèle. C'est-à-dire ko rôle ma an, ko rôle am min, an gonɗo to, ko rôle goɗɗo e ko rôle goɗɗo. C'est-à-dire artiste o, d'accord, ko rôle makko, mais an aussi jeeɓoowo, an kettoɗo, ko rôle ma. Parce que leydi ndi ko min e ma ndendi ɗum, ko min e ma mbaawi fewnude ɗum. Donc holno gérirten, holno pewndirten ɗum? Pewndirten ɗum koye dow pinal, faamde ko aduna o yaarata ko jaŋde. Aduna o yaarataake tan haala tan, aɗa haala tan ko mbeleɗaa, aɗa, non. Aduna o yaarate ko jaŋde, ko finde, ko faamde. C'est-à-dire, so a jooɗiima e neɗɗo, saɗa haala, o annda vraiment ko kaalata ko, ko huunde nde maîtrise ɗaa, ko huunde nde njannguɗaa. Sukaaɓe men inséré, mbatta liggaade, d'accord, ya liggoy, so concert waɗi, au moins jaltina haalis ma, cooda comci ma, taw ko an soodani hoore ma. Tu vas subvenir aux besoins de la famille. Hannde, c'est tellement bien, c'est tellement cool. Jogoɗaa 23 ans walla jogoɗaa 18 ans, yumma ne sohla huunde taw ko an hokkat ɗum. Miñi debbo sohla huunde taw an aɗa waawi waɗande ɗum. Parce que aussi, ko ɗum ɗon fof ko problème aji addata. Parce que so a yii hannde neɗɗo omo yalta galle maɓɓe, omo yaha omo ñaagoyo goɗɗo, ine waɗa mo, omo heɓa heen parfois njennoor, omo heɓa heen parfois fureede, omo heɓa heen fof, c'est parce que won potnooɗo ittande mo ɗiɗon gonɗi walla momtande mo ɗum ɗon momtanaani mo. Te alaa ko waɗi men ɗum, so wonaa ken yawooɓe. Neɗɗo yawataa. C'est-à-dire, real, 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 real man yawataa. Hannde, je vais dire à tout le monde, min liggey am ko holɗum? Min ko mi sécurité, ko agent de sécurité mbaɗanmi. Et pourtant, quand c'est l'heure de parler, mi haalat. So giƴiraaɓe am njooɗii, ils expriment, je vais m'exprimer comme tout le monde. So yahde concert yontii, mi haɓɓa paɗam, mi yaha concert aussi. Donc, min ko ɗum ɗon njiɗanmi aussi, je pense ko ɗum ɗon aussi potmi yiɗande la nouvelle génération et ma jeunesse. Complexe fotaani wonde heen, en fait, parce que jalooɓe ma ɓe walla wiyooɓe, par exemple, kaari jooni ko ɗum liggotoo, kaari jooni ko ɗum liggotoo, est-ce que demain sa sohli, so yumma sellaani walla bane debbo sellaani walla bamma sellaani, est-ce que kobor ma arno hokkuma 53 000 pour wiide ma ya jaggira ɗum, ya safrir ɗum yumma? Il ne va jamais te dire ça. O waɗantaama ɗum. Donc après, je pense que hannde c'est, non mais sérieusement quoi, parce que affaire o yettiima ɗon, c'est-à-dire être un artiste, c'est pas tout simplement faire des clashs, faire des sons, yimɓe ne ngama, c'est pas tout simplement ça. Dépasse oɗon affaire. Faut véhiculer des messages importants aussi, quoi. Véhiculer des messages et le vivre même, nguura ɗum. Wona véhiculer ɗum tan, mais wuur ɗum, yo won goonga e ma. Hannde no foti artiste uji ɗo en, ils ont, joomum so alaa, par exemple, ne jogii problème yaltude, par exemple, alaa, wiyata so ɓayri tan alaa oto, waawaa hay yaltude pour yahde waɗoyde affaire uji mum. Holko waɗata ɗum? C'est parce que vous vendez des rêves. Comme joom vélo hulaani Range Rover. Hulaani Range Rover. Njogimi ko vélo, njogimi ko vélo, ko heen njaarami, ko noon njaarami. Oɗon message kadi nana e son o quoi, question. Non, mais wona message, Kobor, wallahi, je te jure, la vie de ma mère, c'est tout ce que j'ai le plus cher. Ko jogimi ko, jogiiɗo no wiyetee, ko joom bicyclette mo hulaani, jogiiɗo Rover. Joginoomi ko bicyclette, ko ɗum ndawirami. Waɗi kam woppude ɗum tan, parce que ko mi keɓɗo heen choc, mi natti, mi hulii ɗum jooni. Mi natti yahde heen, natti jolde. Donc, an, mais ko heen ça veut dire que là, tu es en train de dénoncer les artistes hollooɓe ngurnam, taw ngurnam ɗam ko chimère quoi, haali ɗum heen kadi, genre ko chimère. Aɗa anndi pourquoi c'est très dangereux? Parce que pour min, en tant que Mansa, ce que je montre aux gens, neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma jaggirɗo kam ko min hannde ko mi référence makko. O yiɗat copiyaade e yam. E hannde min, quand je veux vendre à quelqu'un des rêves, mo nganndanɗaa hoore ma, genre que min, je vis bien. Kanko, il va aussi vendre ce rêve à sa famille, walla à ses proches. Alors que min Mans, ça fait 9 mois hannde mbeɗa Nouakchott, mi yiyaani famille am. Addi kam ɗo en tan ko liggaade. Addi kam ko liggaade, comme koto Bogge. Bogge Siri, ko toon jeeyam, ko toon njiɗmi, en fait. Mais je peux pas rentrer parce que je travaille. Parce que oɗon travail ko heen cuuranmi, c'est-à-dire ma famille, en fait, en quelque sorte. Donc, ko ɗum njiɗmi goɗɗo, c'est-à-dire jeeɓoowo kam o min, baɗɗo kam min ko mi huunde to makko ɗo. Référence. Ngonmi koye gëmnude mo, Mans o mo njiita, aɗa jaggiri mo d'accord ko huunde, Mans ne liggo. Mans ne liggo. Yawani haydara quoi. Non, a nana ko mbimami ko, comme agent de sécurité mbimami, ko ɗum liggotoomi, ko ɗum, ko heen mbaɗanmi affaire uji am. Musique mo ɓe keɗotoo o, ko heen mbaɗiranmi affaire uji am, mi waɗana ɓe heen musique ɓe keɗo. Pour juste dire à ces gens-là, liggoɗee, hoto ngemee ko yimɓe, c'est-à-dire ko gaynuuji njaayata mon ko, ɗum wonaa goonga. Des faux rêves, quoi. C'est des faux rêves. Non, mi heɗi passage o, genre, joom bicyclette, mi hulaani, joom, cikkonom tan ko juste ko écriture, quoi. Moi, je ne dis jamais les choses tout simplement pour le dire. Ça, je vais te, mi haalan ma ɗum hannde. Kobor, kala ko kaalmi e chanson yam min, c'est parce que koko ngëmmi. Mi haalta ko mi gëmani. So mi wiima ko mi joom bicyclette, mo hulaani jogiiɗo Range Rover. Billahi wallahi, ne waawi taw won fottooɓe yam parfois keftina kam e wonki nenam mbeɗa jole vélo. Njiya joomum waɗani en gira amen potta rek, ƴeewta kam kadi wattani en wiyata, "E ko kañum." Aɗa faama nder hakkille makko wonata ko wiide, "Est-ce que ko kañum?" Si, ko kañum. Pourtant, mbeɗa waawno yaade, mi sooda hawli 2 mètres, mi, so mbeɗa yalta, mi wuura haa majja. Après, mi yurto yimɓe, mi ɓenna. Mais pourquoi? Pour holɗum mbeɗa waɗa ɗum? Hade Kobor yiide kam. Deme min, so mi fawngi, Kobor addana kam podde ko njarmi. Non, c'est instructif ko kalta ɗo ko, parce que rappeur uji heewɓe njehi dañi caɗeele, taw koye oɗo mentalité jogii quoi. Genre ka rappeur, aɗa siiwi, mbiya aɗa liggota ko ɗum ɗo, walla a yarata koyɗe, walla a watta ɗum ɗo, ndewa, ndewa haa aduna ma bona quoi. Non, mais en tout cas, en tout cas, en tout cas, il y a un gars, Brahim ici, que je salue. Ce qu'il a dit, c'est vrai. Non, on le confirme, c'est notre collègue. Donc voilà. Oh, il le confirme déjà. Non, machallah, chapeau à toi. Je veux juste dire à ces gens, ne soyez pas complexés. Parce que ko dañoton ko, ko gagne-pain mon, en fait. E gagne-pain ma, ko famɗi, famɗi, famɗi ko fof, ko heen cuuroɗaa, ko sutura ma, hay gooto anndantaa ma hay dara. Ka guerrier, ka ndaanaan, ka je ne sais pas quoi, ne se résume pas tout simplement c'est-à-dire à s'habiller, ɓornaade paɗe et non, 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 non. Dépasse oɗo affaire. Donc, juste une dernière question. Je pense qu'il y a des intervenants qui vont venir ici, s'ils ont des questions, ɓe poser heen. A haali ɗo haala buzz, mais clash o, ko buzz gooto njaltinɗaa heen jooni. Wonto mbiɗa Jambar Bio, kañum ɓuri yimɓe fof, walla laamɗo, quelque chose comme ça. C'est-à-dire, est-ce que aɗa waawi artude heen seeɗa quoi, oɗon ɗum ɗo, oɗon ɗum ɗo? Oɗon ɗon, est-ce que min paamodiri min e ma? Jambar Bio kañum waawi yimɓe fof. Kobor, Kobor, yimɓe paami ɗum quoi. Woppu rek yimɓe paami ɗum. Parce que mbeɗa anndi paamodirta ɗon, ɗum mbeɗa anndi. Aɗa haalano haala ego. Aɗa haalano haala ego, haala fierté, haala, tu vois, mais Jambar Bio kañum waawi yimɓe fof. Est-ce que on, quelque chose comme ça? Eyyi non, eyyi non, eyyi ɗon, je veux tout simplement dire que neɗɗo, ko mbawɗa, mbawɗa, mbawɗa ko fof, genre, tu ne devrais pas, wonna fotaani haaldirde ɗum. Aɗa anndi pourquoi wonna fotaani haalirde ɗum? Sabu mbawka ma ka fof, won, c'est-à-dire won to ummi en quelque sorte. Te wallahi, joom mbawka o, so ƴetti mbawka mum, a heddorete ɓolo. Te parfois a nanat neɗɗo omo haala, omo proclame mbawka makko, te o wiyata hay alhamdulillah. O yettara heen Allah ni. Mbawka ma, wona aan hokki ɗum hoore ma. Ka dokkaɗo ɗum. Donc, joom mbawka o, so ƴetti mbawka mum tan, a aanat. Donc, baawɗo goonga re goonga, goonga re goonga, goonga re goonga, goonga re goonga, il va jamais dire, "Min waawi yimɓe fof." O witam non. D'accord, il va tout simplement te dire de, ko mi e domaine am, je fais bien mes choses. E domaine am, alaa baawɗo waɗde heen ko mi waawaa waɗde. Je confirme. Mais il va jamais te dire, min waawi ɓe kamɓe fof. Ina jilli kaaɗi quoi, en quelque sorte, franchement. C'est tout ce que je veux dire. Ɗon alaa ko njiɗmi wiide, sona neɗɗo hay saɗa waawi, hay saɗa waawi, hay saɗa waawi, à un moment donné, kadi yimɓe ɓe, ɓe kaangaaka, ɓe ngumaani. Genre, so tawi wonto poɗɗa yettaade tan, maɓe njettine ɗon quoi, en quelque sorte. Non, si je comprends, Mansa, même hay so wone clash, il y a des messages sous-entendus quoi, en quelque sorte. Non, mais ça, ɗum ɗon ko heen koɗmi. Je suis comme ça de nature. Min ko ni mbaami, je suis comme ça. Joom, mo rendaani ma miijo, mbiya ɗum ko haasido, en quelque sorte. Eyyi, mo rendaani ma miijo, mbiya ɗum ko haasido, parce que enen on a tendance. Min mi haala huunde, par exemple, enen ngonde fedde association. Mais tu as remarqué à chaque fois, sa haali huunde tan, mi woppat haa ngayna rek, mi wiya, woy, woy, ko Kobor, bon, Kobor haali ɗo huunde jooni, mais min wonaa noon njiirumi ɗum quoi. Min ko nii njiirumi ɗum, mi waɗi noon hannde. A haalaani hay dara. En ngartii ñande wonde kadi, enen njoginoo réunion en fait. Kaalɗaa kadi, après mbiimi kadi won ko Kobor haali ɗo jooni jooni, mi wonaani heen d'accord. So ɓooyi tan mbiyata ko oɗo, il est contre moi en fait. Et pourtant, il n'est pas contre toi. Omo jogii droit jogaade miijo différent que miijo ma aan. La divergence d'opinion, quoi. Exactement. Mais hawri tan ko à chaque fois kala nde kaalɗaa idée, kanko ne omo jogii idée gonɗo caggal mum. Mais o yawaaki ma. Kadi o wonaa haasiide ma. Mais so tawi aan a haali huunde, kanko o yiiraani ɗum noon, omo jogii droit wiide Kobor ko kaalɗaa ko, min mi yiiraani ɗum noon. Ɗum noon fotaani waɗde mo kanko haasiide. Et tout simplement, je veux dire, wonaa parce que neɗɗo ne jogii idée différent que idée ma tan ko contre ma, en fait. Omo jogii droit jogaade idée différent que idée ma. C'est tout ce que je veux dire. Ok, juste pour terminer, tout récemment, on a entendu un faux débat entre Mauritanie, Sénégal, rappuuji, tasa. Holno njiiruɗaa ɗum an? Yeah. Merci beaucoup. Min ɗon, je dirais que, très sincèrement, j'étais déçu par une personne. Par celui que j'appelais mon grand, genre Safaray, en fait. Safaray. Ouais. J'étais déçu, quoi, e côté makko. Parce que min, je pense, hannde, so sukaaɓe pamɗi koye, ine essaye renndinde yimɓe, aan a fotaani wonde mawɗo, ngona yeeso, mbiya aɗa puusa joomum en yo mbaɗ ɗum. Min hannde, ça aurait été bien de, ça aurait été bien que BBMC o clash kam min parce que il a un problème avec moi. Que min mi clash am parce que j'ai un problème avec lui. Mais le fait de clasher toute une nation, tout un pays, tout simplement parce que nos artistes ne ngara Sénégal, ne mbaɗa concert aji ene kebbina, c'est vraiment petit, quoi. C'est vraiment petit. Wallahi, c'est petit. Parce que neɗɗo fotaani, pourquoi aɗa jogoo problème parce que Aliou Authentique walla Brims walla goɗɗo e goɗɗo ina ara, ina njaha Fuutaaji Sénégal, ina kebbina? C'est quoi le problème? Enen, salamu aleykum, on est de la même famille, enen fof ken gootum. Enen fof ken fulɓe, eɗen ɗo, eɗen ñaamondiri e dow wayi, en plus aɗa haala geɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma, garoowo, kala mo waɗaani clip mum Dakar, mi anndaa, wiyata ko yooɗata. Dakar ko Paris quoi. Ah, nayi ladde makko ko, wonaa ko ɗo en yarna. Wonaa ko ɗo yarna. Featuring mo no, oɗo joginoo featuring no? Non, mi alaa e makko, mi aldaa e makko featuring. On meeɗaa jogaade son? Muk, alaa. Mais kanko e hoore makko, kanko gros, kanko no wiyetee ni, BBMC. Nayi ladde makko, album makko, je ne sais pas, c'est un album, je ne sais pas quoi. Il l'a produit ici. DJ Laos, non? Min potti no VFC. Omo ƴetta photoji. Il était avec Las MC, Las, DJ Laos. Donc après, ngara jooni aɗa haalana men haala, je ne sais pas, mo waɗaani, je ne sais pas holɗum. Après, vous Non, kanko BBMC, o wi ko Aliou Authentique jooɗi, waɗi message gooto négatif, wi rappuuji Sénégal ngarata Mauritanie. C'était pas un message négatif. Et je ne suis pas là pour défendre Aliou. So ñalawma mo pellata mum, so ari ko mi pelloowo mo. Mi felli mo ga e son o ga. Mi felli mo heen. A faami? Mais min, j'ai parfaitement compris ce que Aliou voulait dire. Et min, je pense que quand Aliou hannde ne haala haala artiste uji maɓɓe, so ngummiima toon, Aliou haaldata koye artiste uji woni, voilà, les 10 Jolfuɓe quoi. Les Jolfuɓe quoi. Koye ɓee ɗoon haaldata. Aliou haangaaka. Sakane haalde artiste uji haalpulareeɓe wonɓe ɗon, je ne sais pas. Neɗɗo kay jooɗora koye leggal ne, ene riisa ɗum yo hel. Waawaa wonde. Aliou hannde c'est pas possible. Waawaa wonde. C'est-à-dire waawaa wonde. C'est-à-dire Aliou hannde waawaa jooɗa ɗo ene bonnita, ene bonnita ene famɗina Sénégal. Eyi, ene famɗina artiste uji haalpulareeɓe wonɓe Sénégal. O famɗini ko hoore makko. O famɗini ko hoore makko. Donc, Gros Bébé, yo, non, mo mbi Gros Bébé que je salue de passage. Mi salminiima mo feewi, frérot. O ko défaillant, o ko défaillant. Mi jinnooɗo haalde. Mi salmini mo. La vidéo a été faite par lui. Ouais, ouais, j'ai vu ka. Félicitations à lui. Machallah. Wallahi, a faami. Mais juste de, ko ɗum, genre, min, ça me fait du mal. Wallahi, ça me fait du mal. Parce que mbeɗa yiya les commentaires là, yimɓe ene essaye waddude. So mi jaɓini kam, wallahi, ɓe ngoppat ɗum. Parce que ne waawi jibinde affaire uji goɗɗi. Enen hannde ken gootum. Mauritanie e Sénégal ken gootum. Kobor min hannde, j'ai une famille, par exemple, famille am côté nenam. Woni ko Sénégal, woni ko Njafaan. Tanam min, bamum nenam, woni ko Sénégal. Kawiraɓam nan Sénégal, nan Dakar. Tu vois, donc, min, pour am min, ken gootum quoi. Ouais, maayo wonaa keerol. Non, non, wonaa maayo, wonaa keerol ga. Kañum hoto, "Inna khalaqnakum min zakari wal unsa li ta'arafu, inna akramakum inda Allahi atqakum." C'est-à-dire que, hay sa woni Thaïlande, min mi woni Nigeria, ken fotɓe anndondirde tan. Kadi ngonɗen koye monde gooto mo ngannduɗaa hoore ma ko modernisation, c'est la mondialisation. Hannde, un Mauritanien peut gagner sa vie, no wiyetee, au Sénégal. Ouais. Un Sénégalais, hannde, il peut gagner sa vie, comment dire, en France. Aɗa yiya Français gooto o ari hannde, nguurndam makko gañotoo ɗum ko Mauritanie. Donc après, il faut être bête aussi de dire que woy, woy, Kobor jooni woni ko to henne no wiyetee, woni ko Europe jooni, way ko toon woni, ne ɗum. Mais ko monde o addiri noon. Yeah. Ñande gooto fof heddii wuro mum, ko caɗeele mawɗe kewata. Donc yimɓe njahondirat. Min, pour am, min, gooto fof ne foti huutondirde e goɗɗo. Alaa ko haali ken fulɓe enen fof, ken haalpulareeɓe. Et Safaray, c'est là où il a échoué. Eyyi, ɗo jooni, il a échoué. Entre parenthèses tan. Non, Fadam, Fadam. Laisse-moi terminer. Ok. Fadam, mi gasna tan. C'est là où il a échoué. Parce que hannde, min, c'est un gars que je respectais, wallahi al-azim. C'est un gars que je respectais. Genre, son album, je l'ai même partagé, mi partagé ɗum, mi windi hen, mi haali hen. Je l'estimais, quoi. Mais comment o yalti eɓe kaala, kanko ne omo, c'est-à-dire, après, tu sens que c'est quoi le problème, en fait? Natti wonde problème no contre Aliou, natti wonde oɗon problème. Eɓen mawnina ɗum. Te ɓe potaani yettinde ɗum ɗon. Right. Ouais, aɗa, no wiyetee le bébé MC, tu parles de advice, ouais, Noro, l'autre, ake siwo, aɗa yaltin ɗo, aɗa yalti départ ma, aɗa wiye holon woni idole ma, aɗa wiye min ko advice mbaɗmi gëm. Donc après, il faut que neɗɗo jogo hakkille mo nganndanɗaa hoore ma, faites votre musique comme vous le voulez, en fait. Min, Moussa, mi waɗi gooto affaire, vous êtes contre. Njaltee, kaalee heen ko mbelɗon. Aan bébé MC, a yalti, a haali ko nganndanɗaa hoore ma moylol, comme pello on. Mais je vais jamais ƴettude Fuuta Mauritanie e Fuuta Sénégal pour essayer de wiide ene mélange ɗum quoi, ene essaye way rap maɓɓe ko toon, so ɓe ngari ga ko ɗum ɓe mbaɗata, minen so min njehii to, c'est petit quoi, franchement c'est petit. Ko ɗum ɗon ɓe poti woppude, ɗum ɗon ɓe poti woppude parce que vraiment nawataa ɓe hay nokku. Hay nokku yettinta yimɓe. Voilà, min, c'est ce que j'avais à dire par rapport à ça. Ok, merci. Et Safaray, o waawno jouer ko rôle gooto mo ngannduɗaa hoore ma, il devait vraiment empêcher ces gosses-là de dériver. Parce que mbaɗi ɗo en ko maafe bonɗe ɓe mbaɗi. Ko maafe bonɗe. Yeah, ok, Mans, donc, merci beaucoup. Mi hokkuma parole oɗo, Hamidou Ly, ouvre ton micro. Sûrement, tu as des choses à dire à Mans. Eyi, assalamu aleykum, mi calminaama onon fof. Yo, grand, mi salminiima. Eyi, Mister Mans. Marhaba bik. El Hadj Sy, ye, e gonɗo leso. Ye, vraiment, yewtere nde waɗi fayida no feewi. Vraiment, mindset o, c'est dope, quoi. Message o aussi, c'est clair. En fait, mi jiɗno haalde son jaltuɗo, mais tellement que message mo kalɗa nano, c'est dope. Genre, ko réalité kalɗa quoi. Kalɗa ko woni réalité. Des fois, yimɓe, il faut kalne ko woni réalité o, ko woni quoi exactement. Exactement. Affaire ngannduɗaa ko ɗum woni goonga. Parce que haali haala, ngummiɗaa ko Bogge, ka garɗo Nouakchott, ka ɗanniiɗo. Parce que mi heewi waaɓe hono ma, mi heewi rappeur uji mo ngannduɗaa, c'est des outsiders quoi. C'est-à-dire, ɓe ngummi ko Nouadhibou, ɓe ngummi ko Rosso, ɓe ngummi ko Nouakchott, ɓe ngummi ko ailleurs. Te rap en général, yimɓe fof no nganndi ɓuri waawde bouger ko capital quoi. Te mbeɗa anndi kadi, kono valide ɓe Bogge haa pare pour mbiyon onon ngara Nouakchott. Yeah. Imposaade ɗon. Mais ça demande beaucoup de choses. Parce que hankadi mbeɗa anndi to ngonɗaa ɗo, a mawni, t'as compris beaucoup de choses, tes responsabilités min poye dow becce ma quoi. C'est-à-dire instant mo ngumminɗaa Bogge no ngarɗaa nde e journée hannde o, responsabilité ji poyi dow ma ɗi ngona gootum. Parce que message o c'est très important. Il faut que yimɓe ne ngannda le temps o no yaawi haa ɓurti. Ça passe trop vite, et surtout pour un artiste. Parce que sa ummima Bogge, a ari Nouakchott, walla ummima Kayde, walla ummima Rosso, sa ari pour yimde, sa jippima galle kaaw ma walla galle bawɗo wonde fof, to tan ko rappol addu ma. So ɓooyi seeɗa, kamɓe koye ɓe mbiyata ka alaa haaju. Il faut ndaara to ngonɗon pour mbaawon wonde à l'aise. Te to ngonɗon ɗo, ko haalis yoɓat ɗum. Donc, haalis o, il faut keɓa ɗum, soit rap rokku ma ɗum, walla liggoɗa, walla ngonta e trainde haydara alaa. Wallahi. Mais des fois, yimɓe paamata ɗum, des fois, yimɓe mbiya, kaari en nde majji, kaari en natti yiyeede, mais ɓe ngannda ko joomum en ko nguurata les ko holɗum. Wallahi. Parce que wonaa même situation e rappeur jibinaaɗo Nouakchott, gonɗo nder galle famille mum. Wallahi. E gummiiɗo koɗɗo arde ƴetta appartement walla ƴetta suudu, yaha studio naanna, yoɓa. Ça demande beaucoup d'argent. Plan no woodi, il y a beaucoup de choses, mais des fois affaire on ko haalis jooni, c'est trop cher, jooni no seeri. Jooni ça demande beaucoup de choses. Naane ɗum kaaldannomi e El Hadj Sy, min kaala haala rappeur uji fort ɓe ngannduɗaa mo mbriyaani quoi. Mais ko mbaɗɗaa ɗo ko c'est très important, jooɗaade explique situation, c'est quoi le problème? Le problème, aan aɗa jogii responsabilité, ka artiste, ka rappeur, mais aɗa jogii responsabilité. Aɗa jogii responsabilité, on responsabilité ɓurma wonde important e rap. Ka jogiiɗo famille mo poɗɗaa ñamminde. Donc ɗum ɗon, o message c'est très important pour rappeur baawɗo wonde fof, gummiiɗo to wonaa Nouakchott jeyaa, joomum annda, joomum annda, sa woni Nouakchott, woto hersu daraade yeeso société, aɗa waɗa sécurité. Woto hersu on affaire. C'est pas parce que a anndiraama ka rappeur tan, ka poɗɗo jogaade complexe liggoyaade. Sinon, so ɓooyi, c'est un temps o dépassé quoi. Taw haydara alaa, ngonta ɗo mo, taw a rap ma yahaani, taw haydara wonaani dow mum. Sinon, ngarten e son ma mo jaltinɗaa o. Freestyle, freestyle 13 minutes. Yeah. Bar for bar, like, ko yimɓe fof validi ɗum. Mais min ko punch gooto jinnoomi, explique na kam ko firti. Heende dow miir, woto naamndu, aɗa anndi ko ŋabbina. Grand. Bon, no wiyetee, déjà, merci beaucoup. Famille, mi weltiima déjà e intervention, c'est un plaisir pour moi déjà, wallahi. E sa yii mi wii noon tan, c'est parce que aɗa anndi parfois on a tendance, neɗɗo no wona nokku, taw wonaa kanko yettini ɗon hoore makko, en fait. C'est-à-dire, malgré e ballal yimɓe ɓe, e cuutaali yimɓe ɓe, après, wooda to njettinii mo. C'est pas parce que il est talentueux, c'est pas parce qu'il est fort, c'est pas parce que, voilà, c'est parce que tout simplement, o jogii communauté gooto mo nganndanɗaa hoore maa de, ko oɗon communauté puusata mo hawo yetto won heen nokku. Parce que joomum fooraani quoi, wonke puuset tan. Exactement, parce que joomum fooraani. Donc, oɗon neɗɗo, sa yii mo, tout simplement, sa yii mo oɗon neɗɗo dow, sohlaani kadi naamndo holko addi mo dow, firti ko koboor en tan cuuti mo, nawi mo dow, ngaddi mo haa dow ɗon, alaa kay gooto waawaa heen hay dara. Ok, rap Rim waɗi ségrégation walla alaa ségrégation? Hein? Rap Rim waɗi ségrégation walla alaa ségrégation? Rap Rim? So tawii ko hakku lillahi? Eyi, goonga, goonga quoi. Ne waɗi way. Ah, waɗi ségrégation, hein? Si. Ok, c'est bon. Pourquoi je le dis? Parce que Non, non, c'est bon, c'est pas grave. Mais ne waɗi, ne waɗi. Vas-y, vas-y. Non, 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 c'est pas grave, c'est pas grave. Yeah. Ne waɗi, mais ne waɗi quand même. Mans ɗo ala ɗum ɗo. Quand sa haali, haal ha leer. Il faut aller, tu vois quoi? Non, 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 je voulais juste dire parce que l'impartialité, c'est important. Hannde neɗɗo, c'est-à-dire quand tu te, saɗa wiya hoore ma ka un amoureux de belles vibes, comme toi par exemple, tu fais bien les choses. D'accord, won ko jeeyanɗa hoore ma, ko jeeyanɗa hoore ma ko wiide, min ko advice jiɗmi, ɗum ɗon c'est ton droit, toi. Mais life am wona advice tan yaltata heen. Kala mo nganndanɗaa hoore ma hannde ko mi poɗɗo, par exemple, promouvoir dem, mi waɗantum ɗum haa timma. Ɗum ɗon ko hakkille waɗata ɗum. Tu vois? Mais yana, par exemple, aɗa waawi yaltinde di n'importe, yaltin son 300 minutes. En tant que a wona MC Thiakry, ɓe kaalata affaire uji ma. Te min, je trouve ça injuste. Yeah. Parce que hannde, je pense que hannde la Mauritanie, wallahi, il n'y a que du talent. Min, par exemple, je connais des gosses. Wallahi, ils ne font que du rap. Mais hay gooto haalta haala maɓɓe, en fait. Tout simplement parce que joomum wonaani, no mbiimaami ni, wonaani d'accord e no njaarata ni. Walla il faut que joomum envoie ma message pour wiide ma, way mi yaltini gooto affaire, mbe yinno kaala heen. Aɗa anndi ɗum ɗon aussi ko ne waɗi aussi bandiyaagal seeɗa quoi. C'est pas juste, c'est pas juste. Min artiste o binndoowo mbeɗa maayo, so tawi kadi il faut que mi yaltin kadi, mi nodda kadi kobor, mi wiya ɗum tinno waɗnam live pour invita kam heen. Aɗa anndi ɗum natti jarde aussi hay dara quoi. Yeah. C'est tout simplement ça. Voilà. Right, ɗum ko right. Grand, j'espère que j'ai répondu à Non, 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 mais c'est bon, c'est bon, là c'est clair. Merci beaucoup. Won question goɗɗo garɗo ɗo en, Mansa, question goɗɗo garɗo, ɓe mbima, jooni est-ce que aɗa jogii label walla ko nanndi hen? Kobor, a tellini mon gars là, s'il te plaît. Wona min. Ah. Ko modérateur uji. Yo mballum hen, yo mballum hen, o c'est un ami d'enfance. Ɓe mbima, est-ce que jooni aɗa jogii label walla? Non, min, actuellement, je ne suis dans aucun label. Je travaille avec des gens, mais nganndanɗaa hoore ma, alhamdulillah. Ils croient en moi et min njarat ko avec nos moyens du bord, alhamdulillah. Mais amin mbaɗa nos choses, woni no mbimami ni. Je vais jamais m'arrêter parce que mbeɗa jogii problème tel walla mbeɗa jogii problème tel. Je vais faire mes choses et ko jogimi ko, ene foti ni ko noon njarami en fait. Ok. Voilà. Ok, El Hadj. El Hadj Sy. Assalamu alaikum, Kobor. Walaikum salam, ça va, frère? Aleykum mawnam. Merci, merci beaucoup. Mi salminiima, Binne, mi salminiima, Kumba, mi salminiima. Mansa, mi salminma walla mi wasa? Non, waɗ salmin, alaa problème. Écoute, min, j'ai même pas de questions, je vais juste intervenir, quoi. Je suis trop content de savoir que hannde tu es mis sous les projecteurs, que les gens, machallah, 300 personnes nan ɗo, en ƴeewma. Je vois dans les commentaires, ouais, il communique bien, ouais, ses messages sont clairs, ouais, il est fier et tout ça. Mais ɗum ɗo fof, tu n'es pas en train de jouer un rôle, quoi. C'est vraiment ta vie, quoi. Moi, je suis peut-être quelqu'un de chanceux, je te pratique, eɗen kaalda, eɗen jottondiri, alhamdulillah. Et au-delà de ta casquette de rappeur, c'est ton côté humain, quoi. Ka neɗɗo moƴƴo, ka gorko nehiiɗo, machallah. Et il y a une chose très importante que tu fais, c'est que aɗa waawi wittude. Tu es tout le temps nder recherche uji. Min, je sais pas combien de fois tu es venu vers moi me dire, ouais, ɗum ke windude oɗo affaire, oɗo mot, qu'est-ce que tu en penses? Est-ce que dictionnaire ko ɗum, ko ni wi walla ko ni wi? En kaaldi hen, je sais pas combien de fois, walla tu viens souvent vers moi, mbiya kam, ouais, mi yi'i aɗa waɗi publication sur telle personne, est-ce que tu peux m'en parler? Mi haala ma, on en parle et tout. Tu es vraiment dans la recherche, tu es curieux. Et rap, pour amin ko message, e message on foti wonde actuel, quoi. E hannde, oɗo freestyle de 13 minutes, vraiment ko actualité. 5 minutes a waɗi ego trip ma, a clash ya, non, 8 minutes, et 5 minutes, tu as posé les bases. A findini, a jangini. Ay, Thione Seck, omo jogino son gooto, on wiya, woy bu diglewul, yeetewul, boobu woy ay naxaate la. Bon, jafton wala fof. Mais jimol so findinaani, janginaani tan, ko fijirde quoi. Hannde son ma o, moi je suis très content parce que yiide yimɓe ɓe ngannduɗaa, vraiment c'est des connaisseurs, yiide Babine en, Yero en. En partage son ma, mbima ni weli. Moi, ça me rend trop fier de toi parce que mbiɗa anndi ko liggotoɗaa ko, mbiɗa anndi ko ngonɗaa e dow mum ko. Kadi mbiɗa anndi ko njooɗoɗaa aɗa wiya, min ko sécurité mbaɗanmi, ko vélo njogimi, parce que ko ɗum woni liggey am, ko ɗum cuuranmi jinnaaɓe am. Mbiɗa anndi ɗum ko goonga, parce que mbiɗa anndi ɗum. Yeah. Mbiɗa anndi a wonaani jouer un rôle, tu n'es pas là pour dire des choses pour yimɓe poɓɓan ma walla holɗum, non, c'est ta vie. Et je suis trop fier, tu as vraiment, que tu sois mise en lumière hannde, yimɓe ne ngoni ɗo, ɓe mbima ko mbaɗta ko nice, parce qu'en vrai, tu es un très, très bon rappeur. Je te l'ai dit, mi annda combien de fois. Tu es un excellent rappeur, ka kicker, aɗa waawi yimde, machallah. Tu es curieux, tu fais des recherches. Son ma de 13 minutes ko punchline sur punchline, enfin, baruuji kangaɗi, alhamdulillah. C'est toute une fierté pour Amino. Maintenant, il y a un côté, tu n'es pas mainstream. C'est peut-être un choix. Tu n'es pas là. Tu n'es pas présent. A waɗat son gooto, njaha, toppitoɗaa haajuuji ma, mbaɗa goɗɗum. Je pense que so taw aɗa wonno présent hannde sur les réseaux. Aduna o to yarte ɗo, surtout le rap mauritanien. Hannde ɓuri waawde consommer que réseau ji. Si tu étais là, vraiment tous les jours, aɗa woni productif, chaque instant aɗa weddo ɗon huunde. Ma wood ko haala goɗɗum ko wonaa ɗum ɗo quoi. Mais haa yeeso ko laawol. Parce que kañum talent o nan ɗo, a faami? Idée ji nan ɗo. Yeah. Tout ce que je te demande, c'est d'être présent quoi. Won présent. A faami? Continue de travailler et continue d'être cette modeste personne mo ngonɗaa o. A faami? Moi, je suis trop fier hannde kam. Beltiiɗo no mbirmaami ni. Son keɗi ɗum kay garte. Nde keɗoɗon ɗum nde mbiɗa soppini. Mais quand j'ai vu les réseaux, quand j'ai vu les gens qui ont partagé, aɗa anndi ɓeɗo ko annduɓe rap quoi. Kadi, forcément, c'est pas des gens qui te connaissent. Mais eɓe nganndi ene weli, eɓe nganndi ene waɗi sens. Donc, ɓe partage. Félicitations à toi, mon reuf. On belti. Merci. Merci à Kobor de t'avoir invité aussi pour mettre de la lumière sur toi. Jaaraama. Big up, weltanama. Jaajëf. Kobor. Kobor. Yeah. Kobor, Kobor, oɗo kaaloɗo ene genre meeɗa yiide mo en fait. Mais ko mawnam mo njiɗmi quoi, sérieusement. Neɗɗo mo njiɗmi, wallahi. Neɗɗo mo korsinmi no feewi, no feewi, no feewi. Machallah. Amin, min ceerata e haaldude en fait. Min ceerata e yewtude, kadi o seerata e ko ɓuri kam welde e makko woni côté makko gongiyanke. Aɗa anndi hannde no weli njaada e neɗɗo, o wona grand ma, o wona miñ, mais o santa aɗa na déraille, o wiyama assalamu aleykum. Ngonɗa koye déraille en fait. Tu le dis quoi, o haalat ɗum ko ni sans o waƴaaka ni. A waɗi maafe en fait. Walla pourquoi mbaɗɗa ɗum? Essaye toujours woni no mbima mi nane ni. C'est pas quelqu'un mo ganduɗa hoore ma jawɗo, tak, tiko tak tan wayi joomum haala. Non, non, essaye toujours namdade pourquoi mbaɗɗa ɗum? Pourquoi kalɗa ɗum? Ay, le mot woni no mot mo kalanɗen ɗo joni joni, nique tes mères et tout ça. Amin jewtide hen. On pose kam en fait, pourquoi tu as choisi de dire ça? Pourquoi aɗa haala ɗum? Après, j'ai essayé, minen aussi, je me suis défendu parce que mbeɗa anndi haaldude makko ina satti. Il faut que aussi annene jogoɗa ko gandanɗa hoore ma aɗa wawi défendirade ɗum. Et je pense que woni no mbimami joni joni, je n'ai que du respect pour ces belles personnes. Wallahi lazim. Machallah, machallah. C'est des gens que je respecte. Je le connais. Je le connais, c'est un gars cool. On a vécu ensemble. C'est un gars cool. C'est un gars aussi qui est très impliqué en termes de beaucoup de choses. Je le connais depuis très longtemps, machallah. Et Koumba, Koumbo Diaw, ouvre ton micro, s'il te plaît. Eyi, assalamu aleykum, Ferrudu Jam. Salam. Donc, billahi, fof fuɗɗinde ɗam sirri mon. Machallah. Question aji e réponse aji fof, machallah. Donc, yimɓe beltima e haalaji mon ɗi, ɓe nani, ɓe nani sirri mon. Donc, sona ko njeɗmi live ko ɓe mbi kam, hay ɗum mi nani ɓe mbi kam Moussa e Kebir Seyfi a ko noon ko wonduɓe ceertal. Wonduɓe fof ko ma men no ceedi, kono petit conseil dokkal Moussa tan. Haa jooni yiɗde gonnooɗo hakkunde mon nde yo continue, e confiance o, e respect o fof yo continue. Kadi hol hay gooto njaɓi hay gooto, hay sinno on ceeti hay gooto hol njaɓi naata hakkunde mon, ni wii kaari ko nii, kaari kono haa jooni ko wonnoo hakkunde mon ko yo won ɗoon. Donc noon tan wonduɓe on ceertat. Kadi gila hanki jimi vidéo ma go, clip ma go ne yalti. Min e wonde debbo, e miin e waasde anndude rap. Mbeɗa wiya cousin-ŋaaji am ɗi, onon on njii clip Moussa, vidéo Moussa yaltino o, machallah. Vidéo o ni, mi anndaani ko si, wallay sérieux. Ndi vidéo, machallah, ene weli, kadi ne yooɗi, kadi ko yimata ko ne weli. Wallay, donc, yo Allah waɗan en jam tan. Donc, wonduɓe ceertat, wonduɓe fof, ma min no ceerti. Yo Allah waɗan mon jam, tinnoɗen no feewi. Merci beaucoup. Kono mi, Moussa Monom. Mi yiɗaa mi ma Aliou de. Alaa, Aliou kam fiyat ɗum haa cakke nawa ɗum. Aliou. Alaa, alaa. Mi yiɗaa ɗum. Tawi minen seklaaɓe, mi yiɗaa ɗum. Aliou ko kuɗaaɗo, Aliou ko kuɗaaɗo, Aliou. Waɗaa ko barke, ko barke. Alaa Moïse, alaa Moïse. Tawi tan ngonen seklaaɓe, tinno reenam. Ƴeew heddiiɓe. Wonaa à cause ma de, mi anndaa ɗoon de, kono mbeɗa anndi kam. Waɗa cause yam. Yaw moƴƴi, alaa baasi. Ok, merci, woni big mo frère. Ko Yalla newnu tan waɗa sutura, inchallah. Amiin, amiin, a jaaraama. Jam, inchallah, woni big mo. Merci Coumba, a jaaraama, c'est très gentil, merci. Donc, Demba Touré, bisimilla ma, ouvre ton micro. Touré Demba. Assalamu aleykum. On salminaama, monsieur, salminiima. Mi salminaama, petit, mi salminiima. No nguurɗaa? No nguurɗaa? Tu vas bien? Alhamdulillah. Mi salminii yeeɓooɓe ɓe, e heddotooɓe ɓe fof. Mi salminii de passage aussi kadi FC Désordre woni to ummii to fof quoi. Yeah. Donc min mbiyatmi tan ko côté African Soldier. Mi wiyata ni genre ko groupe rap. Min mbiyatmi tan ko famille dal. Donc heddoto ko noon tan. Kono c'est la famille quoi. C'est la famille parce que African Soldier wonaa e Nouakchott fuɗɗaa. Fuɗɗaa ko e nder quartier, e nder wuro maɓɓe ɗum ko wiyetee ko Bogué. Donc ɗum ɗon sohlaani ko mbiɗa développe ɗum haa trop. Donc ko avant même African Soldier, min ngonno, ɓe ngonno d'abord ko fedde entre maɓɓe. Aɗa anndi ɗum weeɓaani. Genre fedde tan hakkunde yimɓe, e puɗɗon heen rap, alors que Allah hokku mon heen, keɓon heen fartane, keɓon heen kadi yimɓe ne ngannda mon heen, haa ko Allah ene hokka mon heen kadi suuraade et tout. Donc ɗum ɗon weeɓaani. Genre African Soldier ko sen mbii, seɗen kaala goonga e goonga, African Soldier ko Biiru ene wonde Moussa, ko ɗum woni African Soldier. Parce que kamɓe ɗiɗo ɓe nanngi African Soldier o haa yimɓe fof nganndi déjà African Soldier to ummii, même si sen mbii African Soldier wonnoo ko quatre personnes walla ko trois personnes walla ko deux personnes, mais eɗen nganndi African Soldier déjà ko Kabir e Moussa. Ewa, so mbeɗa arta e African Soldier, wonaa huunde mo Kabir fuɗɗi. Wonaa huunde mo Moussa fuɗɗi, alaa, walla wonaa huunde mo goɗɗo e goɗɗo fuɗɗi, alaa. African Soldier fuɗɗi ɗum tan ko hakkunde amen minen fof e miijo gooto. Woni so mi wii, bon, hakkunde amen minen fof, bon, ko minen fof, ko minen pijji. Ko cugaagu kaalanmi, genre ko minen fof pijji. Donc, temps cugaagu, rap ne waɗee, mais min nganndaa déjà valeur rap o. Mais mande valeur rap o anndaa e nder African Soldier ko ndo Kabir e Moussa ƴettiti ɗum nde, woni ƴetti relève o nde. A faami? Donc, cela veut dire que min kam, kamɓe ɗiɗo ɓe ko ɓe genre, Kabir ko neveu am, ko baɗam presque. Ewa, Moussa o ɗo, haala makko haaltaake, c'est mon ami d'enfance. Donc, ko minen pijji gila amin pamɗi. A faami? Donc, Allah waɗi ɓe kadi to ɓe keɓi ɗo jooni, African Soldier heɓi ɗo, donc hokki ɓe kadi fartane haa yimɓe fof nganndi mo comme no mbirni. Donc, kadi ɓe ngari haa ɓe mbii yimɓe déjà ɗo haaɗi. Donc, ma jahlu yimɓe seeɗa. Donc, ma jahlu yimɓe, min e hooram, betti kam no feewi. Parce que min koye maɓɓe ngondumi, hay to ngondumi ɗo, koye maɓɓe ngondumi. Donc, so tawi, par exemple, Moussa ari wi kam, min e Kabir min kaɓi, mi wiyata ni Biru, min e Kabir min kaɓi, mi wiyata ni Mansa, mbiyam ko Moussa. Kaɓɓen kaɓi, donc ma bettam seeɗa. Ewa, no nanmi ɗum de kadi, wonaa huunde ne welimi. African Soldier ko huunde ngannduɗaa, ko groupe mo nganndanɗaa hoore ma fuɗɗiima gila ɓooyi. Même si mbeɗa anndi année o, mais fuɗɗiima ko gila ɓooyi. Gila rapperuuji mo kaalton ɗo ɗi fof, gila naane, gila cuwaa ni fuɗɗaade rap. Donc, cela veut dire que ko fedde woni ɗon, ko ƴiiƴam woni ɗon. Donc, so tawii haa ɓe njehii, ɓe ceerti, firti ko seertini ɓe ko, ɗum ɗon ma koboren, ma woɓɓe naamndo, ɗum ɗo pourquoi ne wona. Eɗen nganndi, y a beaucoup d'artistes ne ngoni en groupe, mais à un certain moment, njiyata ko joomum en ceerta. Mais ko ɗon yimɓe poti artude, pourquoi joomum en ngarata haa un certain stade e joomum en ceerta, pourquoi? Est-ce que joomum gooto ko yiɗi ƴettude genre relève kañum gooto tan, Walla est-ce que go o ko yimata ko arrangeani kamɓe, ko ɗum ɓe sertini ɓe? Mais ko ƴeewetee ko d'abord to ɓe ngummi to d'abord. To ɓe ngummi to ko ɗon ɓe poti, joomum en poti ƴeewde. Eɗen nganndi y a beaucoup d'artistes nan ɗo ko en groupe. Machallah, machallah, ko en groupe, même si ko trois walla quatre, comme par exemple, ƴetten exemple e Jammin Tekki. Jammin Tekki, machallah, ko artiste uji ngannduɗaa hoore ma ɓooyɓe. Mais haa jooni ko aɓen to ɓe ngoni ɗo. A faami? Ƴeewen e Force Tranquille. Abda MC e Roi Hems, pourtant ko artiste uji ngannduɗaa hoore ma, ko poɗɗen ƴettude exemple. Roi Hems ne waɗa son uji muɗum, Abda MC ne waɗa son uji muɗum, mais firtaani ko kamɓe sont ensemble. En meeɗa nande Force Tranquille, Force Tranquille serti. Haa jooni nan ɗon, ko innde nde woni ɗon. Donc, min o, so tawi, par exemple, Zo jooɗiima wi kam min de, min e Kabiru ko min ni walla ni, walla Kabiru jooɗiima wi kam walla ni, min, no ɓe nanmi ɗum de, ça m'a touché. Mais noddumi ko Kabiru d'abord. Noddumi ko Kabiru woni baɗam o, noddumomi, kalanmomi, yo pourquoi ni e ni, mais il m'a expliqué. Zo pareil, noddi kam, joddi min kaldi. Mais holno mbaɗmi? Nodduma kamɓe ɓe fof pour min joddo, min kaalda ɗum, est-ce que ça va arranger? Ewa, ƴewtindimi, ɓe ƴewmi, ƴewtindimi, kamɓe to ɓe ngoni ɗo hankatin, ils sont, kamɓe koye bateau, genre, ko ɓe yiɗɓe tan kulde ɗum dal. Ewa, aɗa anndi holto keɓaton, même si ko sehil ma d'enfance ari, walla parent ma, ɓe jaɓaani heen nannude ga parent ji, ɓe jaɓaani nannude heen ga les parents, parce que parent ji, yummum Biiru walla yummum Zo, ko yimɓe ngannduɗaa hoore ma, kadi ko no ɓe mbaadi kamɓe ɗiɗi ɓe ni, ko noon tan ɓe mbaadi. Donc, ɓe jaɓaani ni nannude heen les parents là. Donc, hakkunde maɓɓe tan. Donc, en tant que nous, les jeunes aussi, min essaye intervenir, ƴeewde, est-ce que amin mbawi renndinde ɗum? Bon, min ƴeewi kadi huunde nde, genre, kamɓe to ɓe ngoni ɗo, ko ɓe felliti. Ewa, minen kadi min souhaita joomumen, genre, certe, walla gofo, oɗon aɓe tiiɗi hoore. Très bien, aɓe tiiɗi koye, c'est ça. Aɓe tiiɗi koye. C'est ça, ko huunde ngannduɗaa hoore ma, ko aɓe tiiɗi koye. Moussa o ɗo ƴeewo kam ɗo, omo tiiɗi hoore. So a yehii kadi hedde Biiru, tawa kadi kanko ɓuri tiiɗde hoore. Mbiɗa noon ko fellitɓe. Genre ko ɓe fellitɓe tan dal, ko ɓe fellitɓe kulde bateau o. Eh, frère Demba, machallah, ko kala ko c'est important. Eyi. Donc, min paami ko jiɗɗa haalde ko rek, an wonno anniye ma walla yidde ma, ko affaire groupe o hoto fus, parce que aɗa yiito heen hoore ma, ko groupe ngana hoore ma, mo jiiɗa gila aɗa famɗi walla gila no fuɗɗo quoi. Donc ça c'est autre chose, déjà, ils sont passés à autre chose. Mansa hannde waɗi carrière mum solo, yaltini son uji muɗum. Holno njiiruɗa hannde Mansa en tant que choix, carrière makko keso o, son uji mo yaltini ɗi, holko mbawɗa haalde heen? Bon, min kam, son uji ɗi ga, avant omo lance ɗum ga, il m'a appelé, keɗiimi ɗum, tawmi kadi ko ɗum ngannduɗaa to wonno ɗo. Demba, jafoɗa kam seeɗa, juste par respect à Bébé MC, kadi ko Bébé MC par respect à lui, o woppitama ko ari. Eyi, eyi, allo? Dokken tan juste quelque temps, o peut-être wonko yiɗi haalde walla ko nandi heen quoi. Par respect à lui quoi. Eyi, wallahi, wallahi. S'il te plaît. Y a pas de souci. Bébé MC. Y a pas de souci. Yep, yep. D'accord. Donc, ça fait plaisir aujourd'hui de t'avoir dans le live, ko weltaare mawnde. Kadi vraiment min beltima ko ni min jiɗi. Hay huunde ko jeyɗa walla ko sentirɗa hoore ma sa yi, woto fada noddeɗa quoi. Donc franchement, min beltima, big respect, bisimilla ma, min keɗima. Yeah, mi salminii mon onon fof, namdam si ɗum e jam. Mbaɗo nanam no feewi. No feewi, machallah, 5 sur 5. On jaafoɗon noon ko Fuuta ngonɗen. O diyale ko wayi noon ko nawɗon deeƴ. Machallah. No jam o, mbaɗa ko jam woni toon. Alhamdulillah. Jam woni leyɗeele men Mauritanie, Sénégal. Jam ɓolo, alhamdulillah. So ɗon jam rek, alhamdulillah. Machallah. Donc, en fait, aussi, ko weltaare mawnde, aussi heɗaade jeewte ɗe, aussi ne waɗi fayida no feewi quoi. Yeah, parce que noddude ngare kalden noddi ko aussi ko paamondiral, nde haala ka waɗa nafoore. Ɗum ɓuri mi sikkude quoi. Yeah. Donc aussi nanno kam juste rek ko pour weltanaade mon e hettaade mon aussi no feewi. E juste kadi aussi e daba mo ngonɗon o. E ko fawri heen ko quoi. Voilà. So tawi ko on dokki kam mi haala aussi. Non, bisimilla ma. Mi namdaade heen quoi. A hokkama temps haal, haal alaa problème. Voilà, voilà. Parce que on ko nen mum ɗo manda ko moos manda no mbiyarɗa an. O, Mansa. Voilà, Mansa. Parce que min nganndirimi tan ko African Soldier, mais mi annda yimɓe ɗiɗi, mi annda comme ça, mi annda indeji maɓɓe en vrai quoi, tu vois. Yeah, yeah. Mais voilà. Mais on ko njinnoomi namdaade seeɗa quoi, parce que mi nani omo haala heen par rapport woni, e leeso mi juumaani, son ego trip mo min mbanno o. Nino e Safra e Wijabi. Voilà, ko nen men haala, et puis ko haali hen ko wona commandant. Voilà, commandant o. Ko jiimo mo haali hen, franchement, wona quelque chose min ko yooɗimi quoi, wona manam ko welimi quoi. Voilà, neɗɗo kadi aussi, so tawi a annda huunde, normalement, avant kaɗa haala hen, moƴƴi ko namdoɗa haa ngannda, mbele mbaawa dañde hen aussi an ko kaalɗa quoi. Mbasa ƴettude miijo ma tan aɗa haala en tant que ko artiste. Voilà. Jooni, fad seeɗa, bébé, Mansa. Mais ko ɗum jiɗmi kay, kanko ɓaade o mon ɗo, avant wutte ken fonde e jullaare, ya rew joomum tawa jiɗmi ko Mansa, tu me le permets, wona? Dal tan, hay ɗum so tawi on dokki kam ɗum kay. Mansa. Voilà, parce que yewtere ngonɗon, voilà. Voilà. D'abord, déjà, je vais dire une chose. J'ai énormément de considération pour toi et pour ces gens-là qui nous écoutent. Donc après, je ne vais pas monopoliser la parole walla artirde débat o e deux choses. Woni kaa ɗo haala. Et je te dis juste une chose. Genre, c'est pas un débat entre moi et lui parce que min, je n'ai rien à lui dire en fait. Ko joginoo ko mbeɗa haalnam ko, mi haalni mom ɗum parce que mi hulani mo. Tu comprends? Mais je veux pas que ça soit un débat mo nganndanɗaa hoore ma wonta après amin pooɗondir. Ko kaalmi ko, ko ɗum ngëmɗaa aan Kobor, ko ɗum ngëmmi goɗɗo e goɗɗo en tant que Mauritanien, ko ɗum ngëmmi, parce que ko ɗum woodi. Après, no mbiimaami ni, omo jogii goonga makko, ɗum ko goonga makko, so haali ɗum, mi yeddondirtaa e makko oɗon affaire. Mais ko ɓe kaalata ko, min nanii ɗum, min nanii ɗum. Keɗotooɗo musique nanii ko ɓe kaalata ko, ko woni. Donc, soyons réalistes aussi, faut pas qu'on se voile la face. Oto njehen. Mbiyam, est-ce que tu me le permets? Mi rokka mo konngol o haala. Non, non, non. Genre, woni ko mbiimaami ko, c'est pas, wona débat, en fait. Si, si. Je veux pas que ça soit un débat, haala to, fo, j'aime pas, je veux pas ça. Non, mais Kabor, on détaille. Mansa, il a raison. En fait, on peut pas inviter un rappeur. Non, c'est juste ko ɗum tagi mi poser question, mbiyam, est-ce que tu me le permets? Non, non, dans les normes. Non, Kobor, dans les normes, dans les normes, réellement, réellement. So tawi ko en kaalda, tu ne devrais même pas le prendre. Sincèrement. Non, wona min ƴettimo ko modérateur mi ƴettimo. Parce que je ne veux pas. Jaafoɗon kam seeɗa tan, sabu Allah ko mi ñaagiiɗo mon quoi. Fadam ham gen, fadam ham gen. Tiira e majji. Ok, d'accord, ala problème. Ko jiiɗa, parce que min, en tant que, min e makko, si on a des choses à régler, on règle ça dans des chansons. Koye musique. On règle ça dans des chansons. Mais min, je ne vais jamais me rabaisser, jooɗa ɗo en, won wiide ne fooɗondire e makko haala, omo haala, mbeɗa haala. Je ne vais jamais faire. Kabor. Tu as parfaitement raison. C'est pour cela j'ai posé la question pour te demander est-ce que tu me le permets. Tu as parfaitement raison. BBMC, BBMC, je vais te contacter. BBMC, mon contacte-moi en privé. On va faire un live. Si tu as des choses à dire, ce sera franchement, tu seras le bienvenu. Jaafoɗaa kam non, parce que min hooram yiha ɓoy, j'ai compris que c'est pas, cikkonon ka garɗo tan waɗde caroɓe ɗiɗon quoi. Mais là, tu es venu pour faire un débat, won ko jiɗɗa haalde, e ko jiɗɗa haalde ko kadi heƴata ɗo. Donc, on mbaɗi contacte-moi en privé. Ko yiɗi haalde ko, c'est très simple, yo waɗ ɗum e son. So tawi omo yiɗi haalde ɗum, yo waɗ ɗum e son. Après, min, je vais le répondre. Walla goɗɗo e Donc, bébé, jaafoɗaa non, min, je vais te contacter en privé, inchallah. Je vais te prendre en live. Ma ar ɗo, inchallah, yimin jewtude hen quoi. Jaafoɗaa kam no feewi non. J'ai beaucoup de respect pour toi. Mais Kabor, a faami? Yimɓe ɓe fof haalde goonga des fois. Ay, il y a beaucoup des artistes. Artiste, il faut wona professionnel. C'est très important neɗɗo wona professionnel. Parce que oɗo, c'est un artiste invitaaɗo. Invita, pose la question, holko kaalɗa e oɗo situation? Joomum rokki hen explication mum. An rappeur concerné o, a fotaani ŋabbude ɗo e live direct, mbiya ɗum ɗo ni joomum. Ɗum c'est, nden wontata ko problème aji. Non, aɗa anndi, hollum Hamidou. Amin, j'ai compris. Mais